Nilai ni, November ni 6. Tuni a ding Lai Siangtho, Paunak a lian 12, a neu 17 pan 20. Thuman genna kip tawntung a, thuzuau genna tomno sung bek kimang hi. Paunak a lian 12, a neu 19. Man dektak cih pen a khial mah hi veve. Video kilakna lem maw? Lem mah ei. A aw khawng e, tua zong lem ei. Ngaihdan nop hithiat ei. A thu e, lunglut huai in a thu luanzia zong kizom peuhmah ei. Redwood singkungte a khan nading adrenaline kici khanza a sutna uh video a lakna thu ahi hi. A ngeina bang hileh singkungte pen phalbi khuadam hun sung khang lo uh hi. Tua banga khanza zatui kisun singkungte pen phalbi sung nangawn tawlnga loin a khan kul ahih manin thuak zo loin si uh ci hi. Video kilakna a deihna panin mihingte zong tawlngak hun a om kei leh tua singkungte mah bangin kituak thei cih thu hi. Ahi zongin redwood taak kungpite pen hing sitsetin a khang mahmah singkung nam hi a, tua video sunga singkung pen redwood hi loin sequoia kici singkung lian namte ahi hi. A taktakin khanza zatui suna singkungte thukanna zong om lo hi. Tua video in ngaihsut huai thu hong musak mahmah napi a taktak hi lo, a man dektak bek ahi hi. Tuhun pen leitung pilna sang mahmah a, vanzat tuamtuamte panin a taktak sang a uphuai zaw zuau thu tampi ki-uang genin kihawmsawn ziahziah hi. Paunak laibu sungah Pasian pilna in thuman le zuau thu a kipat lohna hong gen hi. Paunak in, thuman genna kip tawntung na ci a, zuau thugenna tomno sung bek kimang ci hi. Tua zomah thusia ngaihsunte lungkham uh a, thuhoih vaihawmte lungdam uh hi na ci hi. Thuman pen Pasian thupiakna hi a, i sepna khempeuh ah i zat ding ahi hi. Thuman pen a tawntungin kip hi. Na muh na zak na tuahkhak thute pilvang takin na koici kantel ding hiam? Thuman na koici dinpih ding hiam? Pasian aw, nisimin thuman ka zonna ah khentel theihna hong guan in. Amen.